Kau mangula ulang. Asa Kodim manuturi hani saluhut di kagadalan di pulau ini. Ali Tuhan gagasan kution nain tukang nami maulau nami obat tu karadaton ni halakpan asi marokan nuturi mahami saluhut naro duluano acara khusus keluarga orang Lord Kulon sumuni ng keluarga manit naro ulas ni Roma. Asa di bagasan panuturyon nito tim mahami margon. Jala marlas ni Roha. Marsituru ali Tuhan udaw nani marsangap mardia warga. Ali Tuhan takas dari bodoro nari turu bodo anak tu kurumi huyami diari sadarion manglahon sakakmu nabadiai lima sadaripe naba nangaka kami saluhut naro kubagasan utanami di bolor tuaon asahoma namanuatun lasni rohai jala totong marlas ni roha siada danak sahat sorry ribu ma tutu terboy ma di anak doh parunen nabi asa dong bohal nasida di lahon manguluti per tumatangkan nasida bisonarong do puta pahami ama nabi ina nabi paulan iro nabi ay situ dio mo tupe sa sombu was muna mang raja nabi bahelang banguna doon namin sa dua sa siti masikopa gulang-gulang pangarahon na o dito sa na buhay tarpato bahami amat dari batama na banggohi paso-paso paso-paso niya makikita di bata tujuan niya ron sa mga nidot ni naduto madongoron ari lang na mahalto madulot na marobian oras sa maami huriya na madjalo marlibagada madisu na mga liyan Kalau Tuhan tatayang niya mata pangulan ni huriya di bagsat dami do las ni roha ulaw sa dariyon na tapukon ope secara khusus kami peparin oput kami oput tua situ orang baru bere dohot sangge na marpungu di bagasan tikyon alu-alu damang jo alu-alu nami jo mata rebatasi to dusadai mau lihat ma nilakka tujulu marpanaria tupudi atik boha reza nasangap ngalian na lulu diaka lulu atka di bagas sadarion atik boha pasam papasendur pakai nami lubowi mapakataon nami asa ang iat marpangaju raja sinar sitiwan na torok doy nata sorry pada baizo soba tu raja ngaliat na lulu do inata sorry pada amat tari bata lumumnya makat amat taraja do inata sorry pada
Adu dia raja nami ngahurap pembanan nami omak pak ni orang na bulu terrobu. Ati boha di salah pak katayo mana pangalak kami marpamuati rajai. Ope alanung ngasikop sopan nami tua mata de batas itu bisa dari doho tua mata raja atau daripada baima mula-mulai marmulai nadelenggan marmulai nauli. Alanong nga sa besoba nami, ope, dibuatan ulian na, binuatan ulian na, binato pagyak paso. Asa mga liat kami, paparang ng punami, putos itong orang burung bere-bere. Jalan na papas-paso, bay mga kordang liat. Parjolo mga suto. Nami sudah lunga mangaliak dari maliak horas sita. Anggia masau sonidok napunta tapulan si bagating liru icorong apat dindingan. Horas mahita popara no punta putus itu orang baru bere-bere dengan tujuan nyon marsi pairi giringan. Alani oputta makataho tona molo muli boru mangalang deke ma jala majalo tuhor. Yaon popara no puta nagabi pangolianak ma molo pangolianak papungutuk pa alani dos maruhaktate alay parculo mahami aka hula-hula muna kaya magboru lao pasat mangurupi asutor nami mahami Betul. bain majo ede situ mo
situ lare, alas situ lare, alas situ lare, oi dong ngomong Diamu raja ni ula-ula nami amang raja nami bison jong-jong do hami pargeleng muna boru bere do ibe bere ni sipitu ama do ma do pariban nami boru bere bebere ni sangge amang raja nami na batuduhon silas ni roha nami di ulot tasadarion ima na majalo pasu-pasu pardo masarepeon lain nami do inang bau nami bertanyang mato kami to mata mertua de bata anggia rumah tangga baru na binukan nilai do inang bau nami gabe rumah tangga si tiruon di jolo ni keluarga ta di jolo ni masyarakat tarung mo matong di jolo ni Tuhan raja nami raja ni ula-ula patuduon silas ti roha nami na roha nami leom madiami tiki asaw pagilohami godang nami asa roma ay manortor mangalia tuhu pasa sopa nami raja nami Bide
Boleh kan majot lus marwata deh, tali majot tikya deh. Mau lihat Raja Nami. Pati Nami. Mamurwata. Neng Roma kami manutor. Rak dohok pengantin. Ini nak kabang yuakot. Lagu opera. Basroha ido be na tolak gugo nami ibe raja nami dalan nami di hot mang ido tangiang marhide tangiang mulang dia tujulan nyarion boy malume siani dalan nami marsoba tuhamu raja ni ula-ula nami atong sauran nami masuk natin na tua asa tintin do natin obay godang bay sobuna so ngoni ido be raja nami dalan nami marsoba tung tuhat tama manggohi Ito pasu penitabian. Tulihan mo malaka, buru beri nami. Gabota parsaulia. Wema itu Asa tutumen ng dutyo na lote. Hata paso hata nauli hata nadinggan. Doon na pinasaha mo na unang mamuba, unang mamausi. Doon yan nami, doon na sa pagpenan nami. Moro pe, tuksoni na buhay tarpatupahan nga lupay hamu. Aparasi duli ba. Soni na dutyo masih titik magosiko pagolang-golang pangaraho na. Tuksoni pe, na buhay tarpatupahan siya po paranyo punta si Pituama mahahanggi muna. Tuhata manggohi pasu-pasuna. Pinasaha matuang masu ito. Kahit na paparanyo punta na mahamaranggi.
Di siala pambenang muna naong kupar sa ulio kami ni bagasat sa darion ba asima rohani Tuhatta saya marliba gada ma akan nauli akan naringgan paso-pason ituhat tu hita sa luhutna adong do hatari na badua na madong bangitkan babagabe tugudal no sitaruat arita do gabe ana totok kita marsi pauloloan nak tusonganima nang akka boru nami sa luhutna akka boru na boru ito lae dang alani na adong akka papenan nami na dinggat tuhanguna apalagi songok kami nuaing di surat takas doi aladak pagirno kamu ya kana boru akka ito akka lae tukolong na siya Tuhan taido di patupahamu di bagasa seradion tarudi hami di pargue di tengah muna di naroha muna kiningan manoba ima kami sa luhut na tarlumobi ma baru main nami dohot yana kon nami dari dia matutu son dirun na dua tua di bagasa seradion ding doi na pangusadean lante doi luhut dulang namar donga tumudo angko donga marsisukunan alai boru do na bohi paulayan asima tuturohan ni Tuhatta saya itu masih koru di dolo ni tabian saya itu dia mahamu mahalaka saya itu si mahamu dapota parsaurian Nama buat tuan ni ulau nami parmusi nami. Baik ma si tuju hosatan. Gabe ma. Molo ke kurang suku kami, kurang manatan kamu na tutu nami, alaong kupamanatan ma kamu na tutu ni huta, luna saebe, dibuat kami dua ulau nami, yang melaju marencana nami major sedang jumlah bosa kami na tutuan ni huta si tolo pinauli do taulahon makaulang ta si hopar Maula tema dia manami na tutu ni huta na mga radoti do na mga kami ma. Rajai hula-hula nami Rajai Sinaga tulang nami Rajai Nengkulan tulang narawak nami Rajai Utasoi ona tulang nami Rajai Sinaga ona nyari nami Rajai Sipulu hula-hula nama Ramarangi Rajai Guntum Rajai Sinaga Songanima hula-hula na posate Songanima Raja nami pagyoon nami ngarohan nami at pangibuak kami asa harap sa ulang maharoromo na Raja nami amang boru rami si lima orang di si Bituama jadi Raja nami Lumari sa amin dulu di bagas na marapang na marjuan si Gongkong na sa isinaw. Marhidima amang guru. Pakai hati maju tikiran deh. Gabi Raja nami Jadi asa daratan di orang udah. Gabe. Parjulo maju amang adu-adu jo tua maklar bata si dulu. Mau lihat mah dihamu panas kodang muda-muda laus padumu mah tu kodak sopa. Jadi bagaimana dalam horas lumung dihamu para musik nami. Jadi dihamu amang beruna. Gabi Raja nami Didok oputa na percolo. Tangan do botohon ujungna jari-jari. Dia mataraja do inat sori pada. Ati bohak amang raja inat sori pada. Sita terun akapan ternani. Jumulo hami Gabi maksa. Raja nami Isawak ubah kami harbuatin. Ila oputa si jolo-jolo jumu. Binuat tanu liat. Baen bika pasu. Asa diso mahami mangaliat laos pasatun harbuatin. Laos amat tadi pertama nama masuk.
marhitema amang baru ima di laut kayu stadion ima di nama jalo pasu-pasu pardongas saripeo ima berenami duhukunami siapa kas doroi marhite-hite na poso Ima tutup. kami bisa korong hula-hula maka marajeta mata di bata ang giat ma keluarga nama Rosni Roha dumur lima di berenami duhukunami asa keluarga nama dari bata jaga keluarga nama radat Luhut Iboto Luhut ni Marda dua-dua marhite mang baru kami do si Birtoti dia tadi si Birtoti ama baru dohonan masuk hidup ni si dua-dua asa si Titi masih kopa orang-orang pengarahuna oke susah dia siap kali durang hula-hula harga pin nahu batu pahami amat dari batama nasikop pasahat kegudak pasu-pasu Mga Robean, pahoras mangin na madyalo har gue pirdo ata paswaswan na pinasa muna. Tuhat na mamanggohi pasu-pasu. Huila na hami. Lunga tung mauwas sa mo. Nang Roma hami pasaton mol na tiyo. Asa ang giat unang mauwas beha muna. Roma hami raja nami. Songon na manaw barajay sa luho na. Iba pangirin nami raja nami. Jabe mang baru Molo petuk soni na buwan partar batu pahami buwan na tiyo molo petuk sa sobuwas muna raja nami lan maddaoni pe batung lasma roha muna lumowi ma di sopa nami asa saat masomidok na dua si titik masih gopa golang-golang pangarahuna tuk soni pe na buwan tarpatu pahami dalan nami majalo pas-pasu siya kamu na hula-hula nami dohok manobahamu tuhat tama manggo Dilo biar oras mahari na kami ulah-ulah mo nama jalo marliba ganda madihamu rajani amang baru nami nama ngania yang korom di ulah-ulah pangarani na mong baru dari patas ko lang ano pagpalyan ng tribo bukas na dari palita iba jujuro ka baru nami doho tigala nami doho iboto nami iya tiga langkah jadi sa uli mong baru ganda raja nami di berekku di botokku doho di herakku amang baru Jumoro do pada paun nami hata nami nama do modo tu kuat tabul ko do boy huwe me hami mana ko por kami na undus baru hata asi marwan itu adita bayar kapas pasu na temong baru gabe raja nami basuin nang tahu nama rumah tu gabe mata lawan
berjuri asa tuntun las ramuna bari te ida tangan nami asa mula persuah bertepat superior di mana kuatnya sekam langsung sama saya Roma akan bersedia itu seperti kayak nompet kayak itu akhirnya di bawah itu lain itu moro be dari masa pengarah tua kamu itu masih itu kasih pada tangan nami mah apa kamu nanti tu soalnya bermerami tuh saya kayak ketulang securi horong dia kalau udah na buhuri bangsa seperti itu siapa para lo puta tuh menegoran siregar baru mere mau lihat yang berita udah be untuk nami untuk kamu nanti tu soalnya bermerami kayak itu kalah ya ketulang saya fakta malah gue pas sudah Hilala do. Molo hilala hami do papenan nami mare do pokula ulai. Tukurang do papenan nami alai dang makira manang dang ingot tamu. Tongdo asi do holong nirohan tuan tai di pedele kamu. Jala di pasang di kamu do hami. Di mama hitering di sidio suara. Asa do holong masong di netio. Nilo neo putas jelu tubuh. Sino akal toma di kau mangor sore serubian. Horas mahami nama jalo. Dia kapasu-pasu dohot ringgi si dia suara na pinasa mo na sa itu hata manggohi pasu-pasu na. Yung panapandog yung panatap. Para musik kami. Bahay masih dia oras padung matuhan.
Sigok kondo di jojo tuhami hula-hula muna ni bang margamani. Rapa mi doho raja ni hula-hula nami doho raja dong asauta. Ima di nama jalo pasu-pasu pardong asari pion buru nami. Doho hila nami satu hata margiti na posonai. Sehingga batutui pasar pion natamai di jolota. Jalan nabadia mai nang di depan ini bata. Las dero nami mamburu di bokam di spirmator di naso sedadiai. Otik dan si hataon, gudang dan si bujion. Asa nama mana ni nama tuan nama dok. Asa pirma poki bahun bol pas salongan. Pirma tu di musalun nama nami. Lucu-lucu pada ngaka pas samotan. Asa si titik masih gopa huruf nebel di rumah. Otik sesuai pirma tu di naboy terpatu pahami. Amat tadi bata mana mangkuhi pasu-pasuna. So ni mah sa kami subulop pinasama tunatutun ni. Imanang Manjalo pasu-pasu pardongan Sarition anak dohot buru nami ima paruman nami ima buru muna dilas ni roha munai kami pe lasma roha nami majakon haroroni hula-hula nami alani amang raja Roma kami dua ni rajai marsopa pasahat adat do uhum nami bolo pe sesadia idok na tua-tua dan sudah pudung nang pedang sakut jadi balia dan sudah ada doa nang pe pampahen nami pamuromuna naso sadia. Jadi bolo tu maka moliateo nan non raja saya maka moliateo mahami akan tulang kampung ate putih mahata nami. Dan nama ngatur rajai Roma hami tua do ni rajai molo pe tung holat tangan marsopa lasma rohani rajai. Boleh memang. Soba dua doban ni rajai songon dalam nami patupahon ay natio songon madao ni guas muna amang raja soni inang sori pada balas marohamuna songon idon na tua-tua nama dok si titik masih gopa golang-golang pangarahukna oting dia pinatupan nami dalam nami pasang apur rajai amat tadi bata namang kohi Mata ni nama tu nama dok asa ulima kota reboho dihalang itao dulu rubiat. Oras mahamira tadi hula-hula muna Manjalo. Tuganda nama demang buru nadi jadi orang nami neng marmeme mahami yak kapasu-pasuan amang buru. Bola tumpes songon dia. Di meme nami amang buru. So tung gabe di jarro kamu di rorong nami las amang buru. Bola betung di hela nami. Dohot di buru nami. Dohot di amang buru nami na buru nami. Na budar patu mahami meme nami amang buru. Nang rismamu salutna aksana mahamana kete.
Wow.